Narang ay ken naragsak nga panagbiag kakabsat kin gigayem. So liplipas mi lang nga nagpurwak 87,000 iti area na nga talon kakabsat. Duwa kami lang nga nagpurwak iti kabsat ko. Ket daytoy kakabsat iti teknik mi nga agtaltalon diti probinsya nga Isabela. Aglalo no awan iti adu nga gastusen may panggap iti agraep. Tananginan iti partida kadagitoy nga panpanawen. Basta mo tayo lokit di iti teknik na ket ilugar tayo dayet tiyempo nga hanna nga panagtudo iti uray upat wenno lumangal daw tapno kasta na pintas dagiti bukbukel nga agtubo kadagiti kataltalunan tayo. Hanggang runan na dagitoy kakastoy nga teknik mi kakabsat ikam lang iti araripit na alaam di arado ket sarunum laang nga sa kanto i diretso ginggana di kimbaba nga paset iti tambak tapno kasta dagiti dandanum na daytoy kakabsat matyanan nga dagos ket iti bukel ket napintas iti panagtubo da no kasjay nga maawan iti danom kadagiti kalunglungugan na kakabsat. So thank you very much kakabsat. 7,000 iti area na daytoy upat lang oras nga nalpas mi kakabsat ken gagayem. So thank you very much kada kayo amin ayatin kakabsat, mga viewers, mga support, follow and share kakabsat ken gagayem. Di apo timang bendisyon ken tumulong kada kayo amin ay ayatin nga kakabsat. Thank you very much. God bless us all.